Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 2 mac, 2021. Arkan Daily News or torfóttun onora beggúnore estekbal gorá zar. Arkan Daily News or máze aijja añára saiyúm de hóbor híin óiye de, Bangladec, Arkan, Bormar oinno oinno zagar máze búsal giyé de hóbor. Iran edde US or dormiyanor máze zibá niki domka domki soler, híbar babute Iran or torfóttun US ore muúba juab diyé de inor hóbor. PDF e Min Aung Hlaing re mari félai faijjé buli hoiyóre uggúa kola hala hóbor neli bade Min Aung Hlaing loiyóre Russia ttún aiccé de Luncure Kounsir Attuer mú loiyóre Naypyidaw máze dola óiye de hóbor loiyóre aijjar video ware añára furai diyum. Aijjar hóboror hulasa. Aziya dinot, yáni 3 tarík, 2 mac, 2024. Ehón dase 12 baziyóre din fara giyói de tolla 4 tarík goli loiyó. Aijja giyé goi de biyale raitta 10 bade Bangladec, Arkan, héndilla Bormar oinno oinno thon ókkolot, trene ókkolot máze 5 magnitude loiyóre búsal giyé de hóbor uggúa fa giyé. E búsal ibá dase Bangladecor hári loiyóre, Bormar hári loiyóre baiyé de uggúa búsalor hóbor eriya. Búsal ibá dase yar age zibá niki 7.7 magnitude loiyóre zono zoriya Bormar máze beca beci nuksan foóñiccé ar Thailand or máze yó baijjíl. Híbattún aró ibá ekkana zur hom, ekkana beci bol loiyóre no za. Ibá dase 5 magnitude. Yáto hodukkúne hoódde 5.9 magnitude, 5.8 magnitude, yáni 5 ottún loti 6 eriya, 6 or uore no za. 5 ottún loti 6 magnitude loiyóre héndilla zur loiyóre baiyé. Toi baónor zoriya góttor e hátkana haippé, keéñ kuñó gorí maitté, héndilla maincóttu dhor laiggé, héndilla hálot ókkol óiye. Toi búsal ibá giyé de dase Naypyidaw máze yó giyé de héndilla kessú feedback ókkol social media máze lot fa giyé, Mandalay máze giyé, héndilla ar Bormar fottí zaga zagattún manúic ókkole awaz ókkol di aiccé. Social media máze update ókkol gorí aiccé de yían lot fa giyé. Yahá tok ke Bormar fottí zagat máze giyé héngor. Arkanor máze do, Engor máze, Saitui máze, Aikkakur máze, héndilla Mondur máze, Busidongor máze, héndilla fottí thone thone búsal ibá baiyé de héndilla kessú social mediar update ókkolore lot fa giyé. Tóile búsal ibár hálotore buzá za de, ibá dase Bangladecor túloti cúru gorí, Arkanor túloti cúru gorí, ekkumottot Bormar guñçar zaga zaga, kessú kessú zaga ókkolor máze giyé, ar kessú kessú zaga máze ót no faileyó no fait fare. Yíanore buzá zar. Tóile zaga hísabe dase Borma guñçare hálot búsal ibá giyé de yían dahá zar, kintu búsal ibár speed dase hom. Yar age zibá giyé ibár speed dase beci. Tóile aijjar hóbor dase búsal ibár update dase eddúr lot faila. Aró búsal ibár update beinna foijjonto entezar gorí saidde óite gile aró bout lot faileyó fait faijjum. Tóile híya onorare update goijjum. Ehón lolose thaim yíanor máze búsal ibár update dase añára eddúr be faiyí. Allah no gorók añárar Bangladecot asé de Rohingya refugee ókkolor uore e búsal ibár asór yían foóñsiyóre manúiccún dase nuksanor máze no foóñsok buli hoiyóre aññí dase yíanottún dua gorír. Ar onorá yó toi beggúne Arkanot asé de añárar Rohingya musolman ókkol edde Bangladecor Rohingya refugee camp or máze asé de Rohingya musolman ókkol e búsal ibár zulumor cikar no bone fán, mujrim no bone fán. Aññí beggúnolla dua gorír. Assalamu alaikum. Tóile ar uggúa hóbor ede US edde Iranor dormiyanor hóbor eriya. US edde Iranor dormiyanor máze beca beci fozat ókkol soler. US or moksód ede Iranore hótom goron, ar noóile Iranor hókumotore bodoli bade Amerikar hókumotor icára mutafe solabon. Toi híyanolla goríyore US e kucíc goríyore Amerika, Iranor máze dase dhoóñr uggúa senda pra gora baiye, manúic ókkolore andulen gora baiye, andulen gora baile yó Iranor hókumote mabela yiánore cúndor gorí sóoli zainne de yiánolla bóliyore senda pra goi ibá 10-15 din baade dase ibá dase bon ói giyói. Bon ói zaile goi yó Amerikaye aijjó foijjonto Iranor loiyóre gora gorir mazé tái giyé goi. Tái zonor fore Amerikaye Iranore dómki dite dite maribó buli hoiyóre Amerika loiyóre de asé British loiyóre miliyóre larár jaáñs ókkol aiccé ar lebain hoóde Middle East Arob decór bútore de asé golaiyóre sóoi goríyóre raikké Iranoré dómki dibolla buliyóre. Kintu Iran hoóde íba ki dec tuáñra beggúne hoói faro, añára beggúne hoói fari. Irane hoódde aññí tor dómki hínoré no dhorai. Tui añár hañsé abi mani, tui de asé eéñte nuksan sára no zabi. Ze tuánoré tui cúru goríbi, hé tuánoré tui bon goríbolla tui fúrusul no fabi buli hoiyóre Iranor torfóttun yar age yó boóut motto bála goríyóre Amerikare mubá juab diyé. Amerikaye Iranor loi góragorir mazé táigiyé goi, Iranoré mariyum buli hoiyóre dómki diyar mazé táigiyé goi, táigile goi yó. Yá ar motto 902 consequence hísafe lot faiyé dé, update hísafe lot faiyé dé, héndilla kessú juab ó asé. Irane hoódde Amerikaye zodi fúñziyóre hoijja tuwai añár decór mazé zodi hámela goijjé dé óite gile, tóile larái ibá fura larái no óibo, ibá de asé uggúa bodda larái óibo, añára yó becá beci toiyar goríyóre táikki, toi Amerikaye tháredde héndilla norom añára no. Toi añárar bútore yó endilla cókti asé, Amerikare añára duk di fari dé, héndilla cókti asé. Añára etolla mozbut goríyóre Amerikar loi endilla gorí tíaiyí dé, híin Amerikaye hoói no fare. Hén hoiyóre juab diyé, Amerikare hoódde Irane, tui añárare eckára no goris, tui añárar loi larái cúru goijjós óile tui bodda uggúa nuksan loiyóre zabi. Hén hoiyóre hoiyé. Ar Amerikare añára no dhorai. Amerika hoóde híinoré añára no dhorai. Añára Amerikar gulam no boni. Hén hoiyóre Iranor torfóttun de asé parliamentor membar ókkole foijjonto Iranor military ókkolor, enkelabi military ókkolor fucák findiyóre, jozba di diyóre, Amerika murdabad, Amerika murdabad, Israel murdabad hoói hoiyóre nara lagai baade, bodda goríyóre, jozbat loiyóre, uggúa Iranor cókti de poweroré daháiye Amerikare. Ar fúañti fúañti Irane elan gorí diyé dé yíana, zedúkkun fosím mullukor army ókkol asé, tarár decór mazé, fosím mullukor mazé, Yurópor mazé zedúkkun army ókkol asé, iín beggúlun de asé Amerikar gulam boniyóre táikke dé, Amerikar icára motafe ham goré dé. Ítara de asé Amerikaye gom hoibólla buliyóre añárar enkelabi ziín niki tolere asé, íinoré army ókkol asé, íinoré aiccémba buli hoiyóre lokob diyé. Tóile e hotálla buliyóre añára yó hítarare cémba buli hoiyóre mani loiyí buli hoiyóre, medenting goijjí buli hoiyóre, record goijjí buli hoiyóre, Iranor decóitta ókkole, parliament member ókkole de asé nara lagai baade zur goríyóre, fosím mullukor de Amerika ókkolore de asé bála gorí mubá juab diyé dé hóbor uggúa lot faiyé. Tóile iín óiye dé Iranor torfóttun Amerikare bála gorí juab diyé dé héndilla hóbor eriya. Tóile ar uggúa hóbor óiye dé de asé Min Aung Hlaingar hóbor. Tóile Min Aung Hlainga de asé aziya dinor mazé Naypyidaw mazé Raciar Luncure Kounsir Athueremu hoóde uá Sage Caingun loiyóre Min Aung Hlaingaye aziya Naypyidaw mazé mulakat goijjé. Ar e mulakat ibá de asé Min Aung Hlaingare mari félaiye buli hoiyóre, PDF e mari félaiye buli hoiyóre, uggúa kola hala hóbor neeliyóre ek sáfta baade óiye dé eriya. Ek sáfta baade Min Aung Hlaingare aziya foóila bar pablik ókkole deikké dé eri, maincé taijjíl dé, Min Aung Hlaingare sóiyi sóiyi PDF e mari félaiye. Héndilla taijjí uá Min Aung Hlainga de asé maincór pablik zagar mazé no aiyé, maincóre deká ókkol no de, héndilla loiyóre, kola hala hóbor íba niyela loiyóre, Min Aung Hlainga yó maincór cokkolor mazé, nozoror mazé nuwa loiyóre, toi maincé beggúne thaijjí dé ki Min Aung Hlainga sóiyi sóiyi mori giyé goi héndilla thaijjíl. Héndilla thaariyóre ek sáfta baade aziya dinor mazé de asé Raciar Luncure Kounsir Athueremu Sage Caingu hoóde hítar loiyóre aziya foóila bar dola óiye dé héndilla uggúa hóbor eriya. Tóile Min Aung Hlaingaye de asé Raciar Sage Caingu hoóde hítar loi dola ói baade boóut dóilla military loiyóre, Racia loiyóre fúpong gorí miliyóre ham goré dé héndilla boóut dóilla project or babute hotá hoiyé. Decór bútore de asé information ókkolor, cyber security ókkolor, héndilla boóut dóilla cis ókkolor babute, project ókkolor babute hotábattári ókkol hoiyé ar ítara agreement ókkol goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile aijjar hóbor ede eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.